Merhabalar, hayırlı günler. Bugün obstrüktif uyku apne sendromundan bahsetmek istiyorum. Bu hastalığın değişik isimleri var. Yani e, uyku apne sendromu diyorlar, e, OSAS diyorlar. E, Değişik isimlendirmeleri olan bir hastalık ama pek çok branşı ilgilendirmesine rağmen yine de bu konuda hem hekimlerde hem de vatandaşta e, hastalığın önemini kavrama noktasında bir eksikliğin olduğunu gözlemledim. Bir zamanlar benim de yaşamış olduğum bir sağlık sorunu bu. O yüzden konuyu çok ayrıntılı ve çok yönlü e, biliyorum. E, bu bundan da yani tecrübelerimden de yola çıkarak biraz bu hastalığı anlatmak istiyorum. Şimdi uyku apne sendromu uyku esnasında üst üste 10 saniye civarında kişinin nefessiz kalması durumudur. Kişi uyku esnasında e, solunumu durur, durduğunu fark etmez ama çok ilerlemişse bazen kişiler uyku esnasında nefes darlığıyla uyandıkları olur. Şimdi bu kadar ilerletmiş olan hastalık daha sonrasında çok ciddi kronik bir takım rahatsızlıklara sebebiyet verdiği için bu hastalığın uzun süre vücutta durdurulması ya da bu hastalığın devam etmesi vücuda her geçen saniye, her geçen gün bir tahribat anlamına geliyor. O yüzden mutlaka bir önlem alınmalı, bir çözüm yoluna müracaat edilmeli. Aksi takdirde kalp hastalıkları, angina pectoris, damar tıkanıklıkları, diyabet, insülin direnci, hipertansiyon gibi pek çok kolesterol yüksekliği, birçok sağlık sorununu da beraberinde getiriyor. Bu nedenle çok önemli. Bu hastalığı anlatmaya kesin karar vermiş olmam şu vesileyle ortaya çıktı. 42 yaşlarında bir genç kardeşimiz, orta yaşlı bir kardeşimiz ve zaman zaman bir araya gelip görüşüyoruz veya karşılaşıyoruz veya teşviki mesaimiz oluyor. Çocuk her geldiğinde yapıyor. Yapıyor. Yani esniyor. Uykusunu alamadığı belli. 1, 2, 3. Allah Allah. Çok dikkatimi çekti bu. En sonunda çocuğa dedim. Ya dedim sen geceleri uyuyamıyor musun? Yok hocam dedi, gayet iyi uyuyorum ben dedi. Allah Allah dedim ya. Niye peki böyle uykunu alamamış gibi esneyip duruyorsun karşımda? 1 sabrettim, 2 sabrettim, 3 sabrettim oğlum. Artık dayanamadım yani, sormak ihtiyacı hissettim dedim. Her geldiğinde, her karşılaştığımda esniyorsun. Uykulu uykulu, sersem sersem bakıyorsun suratıma. Ondan sonra uykunu alamadığım belli dedim. Peki gece uyuyorsun, nasıl uykunu alamıyorsun? Aklıma benim o anda, sen dedim geceleri horluyor musun? Aa dedi hocam dedi, vallahi dedi doğru dedi, çok horluyorum dedi. Hanım beni dedi odadan dışarıya atıyor dedi. Başka odada uyumak zorunda kalıyorum dedi. Dedim tamam. Senin hastalığını teşhis ettik. Bu arkadaşımız aynı zamanda kronik depresyon hastası. Karaciğerinde yağlanma var, göbeği var, karaciğer enzimleri yüksek, diyabeti de, insülin direnci de var. Pek çok rahatsızlığı var. Ama depresyon da ileri düzeyde. Dedim oğlum senin hastalıkların hepsinin temel nedeni bu işte. Obstrüktif uyku apne sendromu. Sen dedim hanımına bir sor. Uyku esnasında diye bu şekilde böyle uykunun durduğunu görüyor mu?
Nitekim birkaç gün sonra geldi. Hocam dedi aynen dediğin gibi. Hatun'a sordum. Hatun aynen öyle diyor dedi. Senin dediğin gibi uykumun ortasında nefesim duruyormuş ve çok kötü oluyormuşum dedi. Şimdi uyku apne sendromu aslında pek çok kronik hastanın ya da birkaç tane kronik hastalığı bulunan kişilerin hepsinde mutlaka sorgulanmalı. Bütün uzmanlık eğitimlerinde kulak, burun, boğaz, göğüs hastalıkları ve nöroloji gibi, aile hekimliği uzmanlığı gibi bütün uzmanlık eğitimlerinde o hastalıkla ilgili hekimlere ayrıca bilgi verilir. Tıp fakültelerinde de bilgi verilir. Ama benim gözlemlediğime göre uzmanlık eğitimlerinde bile bu konuya daha yoğun bir şekilde mesai harcanması gerektiğine inanıyorum. Nitekim bunu aile hekimliği uzmanlık eğitiminden sorumlu profesör doktor hocalarımızla da istişare yapmayı istiyorum. Onlara da hocam bu hastalık toplumda çok yaygın. Asistan doktor arkadaşlara bu hastalıkla ilgili daha kapsamlı birkaç tane konu düzenli bir şekilde anlatılmalı ve bunun eğitimleri çok sıkı bir şekilde verilmeli demeyi düşünüyorum. Şimdi işte bu genç kardeşimizin esnemelerinden ben şüphelenmesem, gece horlayıp horlamadığını sormasam bu hastalığı tespit edemeyecektik. Şimdi hastalık birkaç tane çok temel belirtilerle ortaya çıkıyor. Şiddetli ve kesintisiz horlamalar çok önemli. Boğulma hissiyle uyanmak, konsantrasyon bozukluğu, dalgınlık, uyku hali, gündüz uyuklama hissi. Mesela bende hafif bir uyku apne sendromu olduğunu uzun yol araba kullanma esnasında fark ettim. Normalde uykumu almış olduğuma inanmakla birlikte arabayı kullanmaya uzun yolda otobanda kullanırken uykumun geldiğini hissettim. Eskiden böyle uykum gelmezdi. Sonra ta 2010 yılında mesela yurt dışına birlikte gitmiş olduğum, Kudüs'e birlikte gitmiş olduğum bir arkadaşım da aynı otelde yatarken o da beni uyarmıştı mesela. Ya Recai Bey hocam sen uykudayken horluyorsun haberin var mı demişti. Ben de ona dedim ki hanım birkaç defa söylemişti ama ben farkında değilim demiştim. O yıllarda hafifti. Fakat sonradan ilerleme gösterdi. Bu aslında orta yaşın hastalığı. Orta yaştaki kişilerde daha fazla görülüyor. Kilosu fazla olan kişilerde görülüyor. Ve şu boyun kısmı var ya boyun kısmı. Boyun kısmının böyle kısa olduğu, kısa boylu tıknaz kilolu kişilerde daha fazla görülüyor. Kişiler uyanmamış olarak, yani uykusunu alamamış olarak sabahlara yataktan kalkıyorlar. En önemli şey de bu. Mesela eğer bir hekime ya da bir kişi size ya sabahleyin uyandım ama sanki hiç uyumamışım gibi her tarafım ağrıyordu, dökülüyordu, hiç dinlenememiş olarak kalkıyorum derse biz hekimlerin aklına ilk etapta depresyon gelir. Depresyon var ama depresyonun sebeplerini hiç aklımıza getirmeyiz. Oysa ki depresyonun en önemli sebeplerinden birisi de uyku apne sendromudur. Uyku apne sendromu öyle bir sebeptir ki düzeltilmediği müddetçe siz istediğiniz kadar antidepresan ilaç kullanın, istediğiniz kadar terapi görün, hiçbir şekilde fayda görmezsiniz. Biraz rahatlarsınız evet. Biraz rahatlarsınız. Ama sebebi ortadan kaldırmadığınız için bu rahatlama geçici olur. Aynı şey gibi yani. Şimdi bir yerde çok bir bataklığın kenarındasınız. Orada habire sivrisinekler var. Siz sivrisinekleri öldürmeye uğraşıyorsunuz. Kardeşim istediğin kadar öldür sivrisinekleri. Bataklığı kurutmadıktan sonra
Bu hastalığa bir çözüm bulabilmek, bu probleme bir çözüm bulabilme imkanı maalesef yoktur. Şimdi işte o yüzden uyku apne sendromunda mevcut olan problemi çözmek gerekiyor. Bir de bu kişilerde dinmeyen baş ağrıları olur. Aşırı unutkanlık olur. Unutkanlık. Mesela biz unutkanlığı orta ve ileri yaşta daha ziyade B12 vitamini eksikliği, D vitamini eksikliği, vitamin eksiklikleri, ruhsal psikiyatrik rahatsızlıklardan kaynaklanır. Ya da yaşa bağlı normal bir durum olarak telakki ederiz. Ama en önemli sebeplerinden birisi de uyku apne sendromudur. İşte uyku apne sendromu bu kadar çok önemli. Bu aşırı kilolu kişilerde olur. Boyun çevresinin kalın olması ve kısa olması en önemli sebeplerden birisidir. Bir de ufak dil var, küçük dil var şurada. O küçük dilin sarktığı kişilerde görülür. Büyük tonsilleri olan, bademcik dediğimiz büyük tonsilleri olan kişilerde olur. Bir de geniz eti bulunan kişilerde olur. Burunda deviasyonu olan, burnunda kemik olan ya da burnunda eğrilik olan kişilerde olur. Bu kişiler geceleri burnuyla rahat nefes alamazlar. Alamadıkları için ağızlarıyla alırlar. Ama ağızlarıyla almak da bir süre sonra bu probleme sebebiyet verir. Bir de bu kişilerin çene problemidir. Çene kemik çene yapıları biraz böyle dardır. Dar olduğu için arka tarafta tam böyle soluk borusu daralmasıyla karakterize bir hastalıktır. Bu daralma da şöyle oluyor. Özellikle sırt üstü yatma durumlarında bu genetiktir ama aynı zamanda yaşla ve kiloyla da çok bağlantılıdır. Sebebini %100 kilodan, genetik faktörlerden olduğunu söylemek kolay değildir. Şu çene kişi uyuduğunda arka tarafa doğru kayar. Arka tarafa doğru kayar. Bunun arka tarafa doğru biraz uyku esnasında kaymasıyla birlikte arkada solunum yoluna baskı yapar ve solunum yolunun tıkanmasına sebebiyet verir. Uyku esnasında o solunum yolunun tıkanması uyku apne sendromunu yapar. Uyku apne sendromu olduğunda kişi o esnada oksijen alamaz. Bakın bedenimizin suya ihtiyacı var, yemeğe ihtiyacı var ama bedenimizin en önemli ihtiyacı oksijendir. Susuz yaşayabiliriz birkaç gün. Yemeksiz belki birkaç hafta yaşayabiliriz. Ama oksijensiz yaşayamayız. 10 saniye solunumun durması beynimizin direkt olarak oksijen almasını engellediği için beynin bütün hormon sistemini bu durum tamamen olumsuz yönde etkiler. Beyin oksijensiz kaldığı için o anda çok ciddi bir travma yaşıyordur. Yani travma dediğimiz şey sadece böyle bir şeyle kafamıza vurmak değildir. Ya da bir yere çarpmamız değildir. Soluk alamamış olmak, oksijen alamamış olmak aslında beyne olan en büyük travmadır. Dolayısıyla bu hastalık beyni en çok yıpratan, yaşlanma sürecini hızlandıran çok ciddi bir hastalıktır. Bu nedenle ben biraz önceki genç kardeşimizin karşımda devamlı esnemesinden de hareketle bunun çok sık olduğunu tespit ettim. Bende de kendimde vardı. Ben bunu gittim polisomnografi uyku testi denilen bir teste girdim. Apnemin olduğunu ama az miktarda olduğu tespit edildi. Şimdi bendeki bu hastalığın az bir şekilde olması bile beni ciddi etkiliyordu. Mesela insülin direncim olmuştu. Tansiyonum, kolesterolüm ya da başka bir şeyim yoktu ama bir insülin direncini
seçeneğinin olmasına sebebiyet vermişti. Ben de tabii bunun farklı tedavi seçenekleri var bu hastalıkta. En önemlisi yaşam tarzı değişikliklerine maruz kalmamız lazım. Ne gibi? Spor yapmamız lazım, egzersiz yapmamız lazım, az yememiz lazım, sigara ve alkol gibi kötü alışkanlıklardan uzak durmaya çalışmamız lazım. Bir de yatarken yan yatmaya çalışmak lazım. Çünkü sırt üstü yatıldığında bu çenenin arka tarafa kayması ve solunum yolunun tıkaması daha da kolaylaşıyor. Dolayısıyla siz hastalıktan daha çok zarar görüyorsunuz. Tedavi seçeneklerinin içerisinde en sık kullanılan CPAP cihazları var. Bunlar bir makine bu. Bir makine. Makine vasıtasıyla burnunuza ve ağzınıza takılan böyle bir şey var. Ambu gibi. Oradan size bir basınçlı hava veriliyor. Basınçlı hava veriliyor. O zaman o basınçlı havayı nefes alıp verirken arka taraftaki o tıkanıklığın olmaması sağlanıyor. En çok kullanılan tedavi yöntemi bu. Biz doktorların önerdiği çoğunlukla bu. Fakat benim gözlemlediğim kadarıyla ve doktor arkadaşlarımdan da duyduğum kadarıyla buna tedavi uyumu insanların fevkalade az. Yani insanlar buna adapte olamıyorlar. Bunu kullanamıyorlar. Kullanmayı istemiyorlar, sevmiyorlar. Çünkü her gittikleri yere o aleti taşımaları lazım. Bunu takmaları lazım. Ve bu alışkanlığı sağlayabilmek, tespit edebilmek, bunu rahat bir şekilde günlük yaşamın içerisinde yapabilmek fevkalade zor. Çünkü tatile gidiyorsunuz ya da köye gidiyorsunuz, şuraya gidiyorsunuz, buraya gidiyorsunuz. Devamlı o aleti yanınızda taşıyacaksınız. Zor. İnsanlar bunu sevmiyorlar. Bu basınçlı hava yöntemi en önemli tedavi seçeneği. Bir de kulak burun boğazda özellikle cerrahlar olarak o bölgede cerrahi operasyonlar yapıyorlar. Bu cerrahi operasyonların da çok etkili olmadığı ifade ediliyor maalesef. Bunun da bir garantisi yok. Bir de dördüncü olarak da önce yaşam tarzı değişiklikleri, sonra CPAP cihazları, sonra cerrahi müdahale ve en son olarak da ağız içi apareyler var. Bunu diş hekimleri yapıyorlar. Mesela ben o cihazı almak yerine tanıdığım benim aile hekimliğime bağlı bir diş hekimi kardeşimize dedim ki ya böyle bir durum var. Cihaz kullanmayı istemiyorum. Ağız içi apareyleri yapılıyormuş diş hekimleri tarafından. Ağzının ölçüsü alınıp bana bundan bir tane yapabilir misin dedim. Sordum önce fiyatları. Fiyatlar çok yüksek. Yani sadece bu işi yapan diş hekimleri var. Fevkalade çok yüksek fiyatlar istiyorlar. Ben de diş hekimine dedim ki ya ben bunca yıldır sağlık teşkilatına insanlara sağlık hizmeti sunuyorum. Yani kızım da yeni mezun diş hekimi. Ben şimdi hani buna çok yüksek paralar vermek istemiyorum dedim. Hocam dedi ben hiç yapmadım dedi. Hiç yapmadım ama dedi ben dedi bu konuda bir şey yapayım dedi. Bazı arkadaşlarla görüşeyim. Bizim çalışmış olduğumuz diş laboratuvarları var. Onlarla istişare yapayım. Ben size bilgi vereceğim dedi. Dedim ki yani Hasancığım kardeşim sen bu işi benim için hem de öğrenmiş olursun. Başka insanlara da faydan dokunur. Başka insanlara da yaparsın bu uygulamayı dedim. Ne güzel olur dedim. Tamam dedi hocam dedi. Ben dedi araştıracağım. Sonra geldi birkaç gün aradan sonra dedi ki hocam buldum dedi. Bana geleceksin bir gün dedi diş kliniğine. Evet. Senin dedi alt ve üst damaklarının ölçülerini alacağım. Evet. Sonra dedi bu ölçüleri bizim birlikte çalışmış olduğumuz bir diş teknisyeni laboratuvarı var. Oraya göndereceğim. Orada senin ağzının ölçülerine uygun bir şekilde aparey yapılacak. Horlama apareyi diyorlar. Horlama aparatı. Gittim ölçümü verdim. Bir hafta sonra hocam dedi gel dedi şeyin geldi dedi apareyin geldi dedi. Gittim aldım kullanmaya başladım.
İnanın bana o kadar iyi geldik. O kadar iyi geldik tarif edemem. Sabahları daha dinç kalkıyorum. Uykumu almış olarak kalkıyorum. Zihnimdeki o bulanıklık kalktı. Demek ki bende uyku apnesi az da olsa beni ciddi bir şekilde etkiliyormuş meğerse. Ciddi bir şekilde etkiliyormuş. O yüzden yani eğer eşinizde horlama varsa ya da kardeşinizde, abinizde, dayınızda, amcanızda neyse horlama problemi yaşayanların hemen hemen herkesin bir tanıdığı diş hekimi vardır. Çünkü bunu eğitim araştırma hastanelerinde uyku testine gidip uyku testine müracaat etmeniz durumunda 2 sene 3 sene sonraya randevu veriyorlar. Aşırı derecede bir yoğunluk var. Buna Sağlık Bakanlığı aslında bir çözüm yolu bulması lazım. O kadar çok var ki bu hastadan. Bu bazı şehir hastanelerinde yapılıyor. Devlet hastanelerinde yapılmıyor. Ama çok büyük bir sıra var. Yani ben de hekim olmama rağmen aylarca bekledim o testi yaptırmak için. Ben insanlara beklemeyin diyorum. Tanıdık bir diş hekiminiz var mı? Var. Gidin ona. Anlatın durumunuzu. Size apere yapsın. Bu %100 bir çözüm mü? Hayır. %100 bir çözüm değil. Mesela daha ziyade bu horlamayı %70, %80 oranında azaltıyor. %100 kesmiyor. Bakın yanlış bir bilgi vermeyelim. Yanlış bir şekilde kimseyi de yönlendirmeyelim. En nihayetinde bunlar kamuya açık uygulamalar. Yanlış bir bilgi vermemiz söz konusu olamaz. Yasal olmayan bir bilgi vermemiz söz konusu olamaz. Bilmem anlatabiliyor muyum? %70-80 oranında sonuç veriyor. Bende mesela öyle oldu. Ama o %70-80 oranındaki sonuç benim sağlığımı ciddi bir şekilde değiştirdi. Niye biliyor musunuz? Horlama olsa bile o uyku esnasında horlamayla birlikte apne gelişiyor ya, nefes alamama durumu oluyor ya. Nefes alamama durumunu engelliyor. Horlama sadece şu üst küçük dil bölgesinden gelen bir horlama oluyor. Dolayısıyla bu sizin beyninizin oksijensiz kalmasına neden olmuyor. Neden olmuyor? Bu durum kalp damar rahatsızlıklarına sebebiyet veriyor dedik. İnsülin direncine sebebiyet veriyor dedik. Diyabete sebebiyet veriyor dedik. Yani pek çok kronik hastalığa sebebiyet veriyor. O yüzden çok çok önemli. Yani basit bir horlamam var benim deyip de bunu geçiştirmeyin. Mesela bu videoyu seyrettiniz, izlediniz. Yakınlarınızdan birisi mesela horluyor. Bu videoyu onunla paylaşın. O da sağlık durumundan haberdar olsun. Biraz önce anlatmış olduğum o konsantrasyon bozukluğu, sinirlilik hali, uyku hali, devamlı esneme benim karşıma gelen çocukta olduğu gibi. Hani bu tip şikayetleri varsa, araba kullanırken uyku hali varsa bunu bilmesi lazım. Mesela bir hastam da aşırı derecede vardı. Lüleburgaz taraflarında Trakya'da emlakçılık yapıyordu bu kardeşimiz. Ya adam Trakya'ya, Lüleburgaz'a buradan otobandan giderken uyumamak için telefonla konuşarak gidiyormuş. Bakın o kadar tehlikeli ki bu. Yani uykusu geliyor adamın, kendini koruyabilmek için, uykusunun gelmesini engellemek için bir kişiyle telefonla konuşarak gidiyormuş yolda. Kardeşim ne gerek var bu ızdıraba? Bu ızdıraba ne gerek var? Allah muhafaza, eğer buna bir çözüm yolu bulmasa bu kardeşimiz, trafik kazası geçirme durumu söz konusu olabilir. Yakınları ölür trafik kazasında, kendisi hayatını kaybedebilir. Maddi manevi pek çok zararla karşılaşabilir. O yüzden ben şahsen pek bilinmeyen bu sağlık sorunu konusundaki duyarsızlığa bir nebze de olsa
bir çözüm bulabiliriz belki diye böyle bir video çekme kararını verdim. E, Dediğim gibi çok zor bir şey değil. Tanıdık bir diş hekiminiz vardır. Baktınız eğer ağız içi horlama apareyleriyle sonuç alamadınız ki zaten %100 sonuç vermiyor. Ondan sonra o cihazlardan alırsınız. Ya da ilk önce o cihazları alır denersiniz. Ben size illa da horlama apareyi ile başlayın bu tedaviye diye bir şey telkinde bulunmuyorum. Bunu da açık ve net bir şekilde ifade edeyim ki yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermesin. Siz eğer ben kesin kat'i bir çözüm bulmak istiyorum buna, %100 oranında rahatlamak istiyorum. Ne yapayım, o aletin vermiş olduğu zorluğa da artık katlanmak zorundayım diyorsanız o zaman o aleti alır kullanabilirsiniz. Yok baktınız hiç kullanamıyorsunuz, zor geliyor size, o zaman ağız içi apareyi alırsınız. Ama en nihayetinde bu sağlık sorununa bir çözüm yolu üretmek için bir çaba içinde olmak mecburiyetindesiniz. Evet, çok fazla da videoyu uzatmayayım. Ama YouTube ortamına baktım, inceledim. Bu hastalıkla ilgili yapılmış olan videolara falan da baktım. Bu şekilde böyle halkın anlayabileceği tarzda, sade, net, bu şekilde hiç kimsenin bu hastalıktan bahsetmediğini gördüm. Biz de YouTube sayfamızda bu konuyla ilgili bu şekilde böyle bir video çekelim. İnsanların yaşamış olduğu bu sağlık sorununa bir nebze de olsa katkıda bulunalım istedik. Bu sorunu yaşayanlarla lütfen videoyu paylaşın. Ve kişiler kendi sağlıklarına çözüm bulma konusunda, bu hastalığına çözüm bulma konusunda göğüs hastalıkları uzmanlarına, kulak burun boğaz uzmanlarına ve nöroloji uzmanlarına müracaat edebilirler. Aile hekimlerine müracaat edebilirler öncelikle. Aile hekimleri onları bu 3 branştan birisine sevk eder. Bu 3 branş da eğer gerek görürse onları uyku testine yönlendirir. Uyku testinde eğer apneleri ortaya çıkarsa o zaman kesinlikle tedavi yoluna müracaat edilmelidir. Ama bazen bazı horlayan kişilerde apne olmayabiliyor. Onlar için herhangi bir uygulama yapmak gerekmeyebilir. Ama apne varsa eğer bu horlamayla birlikte o zaman kesinlikle tedavi olmanız lazım. Evet hürmetler, hayırlı günler diliyorum. Son zamanına kadar sabırla videoyu izlediğiniz için. Ama bu videonun faydalı bir video olduğuna adım gibi eminim. İnşallah gereğini bizim bu videomuzla bu videoyu izleyen kişiler gereğini yerine getirirler. Hürmetler, hayırlı günler efendim.